sano mutana bag coba ongkot abu bagera sini hano tui sung thangjakha sini hano tui sung thangjakha bagara se hanati manai gini ti pangbai yoma mansina bagara se hanati manai gini ti pangbai yoma mansina hani basano muthana bag বলাইখা আছে দিন বলাইখা শোনো যুগ বলাইখা আছে দিন বলাইখা সিংসেলে জাখা সিংপজাদি টংখা সিংসেলে জাখা সিংপজাদি টংখা তোমা জোরাবা কই সফাত borok no borok no glaya borok no nai nai se borok sa toke borok hatsina borok ane tisade enoti prahawar changya Bagrani Tui Pamba Edi Siwo Aire Khana शांति से मीडिया में बात कर लेता आप लोग Poporomo Elembago Kichoma Yebino Sokomorna Let's go.
지니 하노 뜨이승 풍자카 곰하니 무타니 고물도 마카 지니 하노 뜨이승 풍자카 곰하니 무타니 고물도 마카 Mubagarase hanati manai gini tipangbai yoma mansina Mubagarase hanati manai gini tipangbai yoma mansina Hani besano muthangna bag Jog laika ache din go laika sono jog laika ache din go laika Jing shakele jaka jing pogja gri tongka Jing shakele jaka jing pogja gri tongka Tama joraba phai shokhat borok no borok nuglaya borok no nai nai se borok satokhe borok kharsinai borok once a good night dinner Ani birimanayau hatani borono tijona naika Hani tongphani birimanayau hatani borono tijona naika Bishabonaika bishiganoka Bishabonaika bishiganoka Ale soy Maria Ale soy Maria Qué bonito la tonga Qué bueno diría Qué bonito la tonga Qué bueno diría Hani bushano mutana bag Hani bushano mutana bag Hani bushano mutana bag Bobagrani tui phangba Odisiwo direct phangba Pokorono elembago fiksona Oh, setia mo salah le. Ulake party jeng abono but pinai Ulake jati ulake party jeng abono but pinai Hani besano piyong bag coba ongkota habu bagera Hani besano piyong bag coba ongkota habu bagera Ulake jati ulake party jeng abono but pinai Ulake jati ulake party jeng abono
Rangsaha Rimayakhe Kamai thangbi Take bengbi Lamao Mokha somsawi Ferai kobi bosentai kiriliya Lama hintini bishu habibo lamtai koroliya Ubui kothama sheklam Haklam ni thuibai Sungno rudi Sini manthai Sini tongthai Ramchaha Rimayakhe Kumai thangbi Take bengbi Lamao Baik langai jenjal kajano Hobi langai lama kajano Mana salsa imam Ribo thambo chengle abaya Thangbo holong toksako Amani khuriyo sunno lamsoko Amotom sawi barnai kumbu Agdi sanai rangtak diliha Sini manthai, sini tongthai, Rangsaha